Kur'an Abduri Muhammed Yusuf Diyanetim bu Kur'an, İtaatim bu Kur'an, İki alem mengülük, saadetim bu Kur'an. Orun ağan dilimde, zikri daim tilimde, hemrah bulup yenimde, tilavetim bu Kur'an. Dinimizning dasturi, jimi elning taqdiri, mo'jizining sarxili, kamolatim bu Kur'an. Allah'ның şanlıq sözü, İslamның nurluq közü, haqiqatning naq özü, adaletim bu Kur'an. Elgi ilim ögetken, nadallıqni tügetken, İtiqadni tüzetken, saqaptim bu Kur'an. Çoğun möcize yaratkan, ilim hikmet taratkan, elni ana qaratkan, layaqtim bu Kur'an. Başlap baxtlik hayatqa, iman bilen mamatqa, ahiretdi nicatqa, kapalitim bu Kur'an. Levze acep muçaqqan, tilga haseldek yakkan, zikri her joyda akkan, halavetim bu Kur'an. Mening köngül bayliqim, chimenzarliq yayliqim, hammadan chiroyliqim, qanoatim bu Kur'an. Kechi yig'lab Rabbimga, sabr aylab dardimga, shifo bo'lib qalbimga, ibodatim bu Kur'an. Düşmanlarga hücumda, qoralımdır kolumda, nurlar çeçip yolumga, maharetim bu Kur'an. Köngüldeki maqsadga, erishishga omadga, kelib birlik qomatga, siyosatim bu Kur'an. Tarbiyalab o'stirgan, sharifimni ko'tirgan, shaqovatni kettirgan, inoyatim bu Kur'an. Gurbetçilik görgende, g'amkin xiyol sürgende, sergerdan bo'p yurgende, karomatim bu Kur'an. Qalem sahvan yazgan, düşman tuzak qurganda, men yo'limdan azganda, hidoyatim bu Kur'an. Baxt mendin qaşqanda, yılan gözün açqanda, zahrini çaşqanda, salamatim bu Kur'an. Devrim bir gün yatqanda, men qayg'uga patqanda, beshim g'amdin qatqanda, parasitim bu Kur'an. El yurtida kesganda, g'eriblikni sezganda, dilni alam azganda, sadoqatim bu Kur'an. Og'riq siloh yetganda, tandin mag'dur ketganda, canni bozak etgende, baraitim bu Kur'an. Adalettin sorğanğa, haq teşna bolğanğa, yol tapamay turğanğa, işaretim bu Kur'an. Kötürgüç şanimni, yeyip elgi namimni, saqlap cin imanimni, inovatim bu Kur'an. Qabil kelip cahanğa, yetip bir gün nişanğa, men qenişti armanğa, jasoratim bu Kur'an. Müşküllerni yengishda, cho'ng utuqlar tepishda, haq rizosin elishda, shijoatim bu Kur'an. Chin mü'minlik maydonda, qaytmay turib har anda, bir kun zafar quchqanda, alomatim bu Kur'an. Ayan eylep erzimni, ada qilib farzimni, tamamlashdi qarzimni, amanetim bu Kur'an. Lahat ichiri surganda, munkir nakir kirganda, ona javob berganda, shahodatim bu Kur'an. Mahshargohga borganda, egam hisob olganda, men chorasiz qolganda, shafoatim bu Kur'an.
Teşnaining chin so'zi. Qalamining bir izi, shundoq deb qoldi o'zi, sharobitim bu Qur'on.